Bon bini na otro edicion di Nos Mainta den nomber di Smith and Dollars Coffee. Nos kere desea bo un feliz mainta, colega. Yes, feliz mainta. Y asina ki nos ta bendiciona pa asina ki habri otro programa y drentando luna di maart, luna cultural, luna di himno y bandera. Y pa nos un placer di dirigi atrobe otro programa na boso. Awe, confia cu colega Andrew. Feliz mainta Ivan, feliz mainta na tur televidente pa bien esnan cumpliendo aña prome di mart, awe prome di mart, habriendo e luna, en berdad luna cultural, pero nos bisa esaki si, osea si no nan ta rabia, pasobra pasobra ta luna di hende muher tambe, aki un siman dia ocho nos ta celebra dia internacional di hende muher, dus nan nos menciona esey bo mes sa pasobra ta yen colega hende muher nos tin ta traha cu nos kiden. Pa nan no bin ataká nos live on air kinan, nan ta rabia. Nan ta rabia, nan ta rabia. Ya kaba un rato pasai, nan a rekordá mi ku kòrda no, ta luna di hende muhé, dus tur dia mester regalá nan algu. Sus, bai kumpra un sakito di chukulati anto partié den 30 dia. E ta sali mi bon. Dus, esei nos tin ku bai hasi ful e rest di luna aki. Ki mas tin? Wel, trabou tin, esei tin. Awe ya caba nos tin aki un rato gobierno ta bay tin conferencia di prensa, Minister Xiomara Maduro. Ayera tabatin conferencia di prensa di Minister Glenbert. Djaluna ultimo tambe tabatin conferencia di prensa. Esta tur dia tin tabata di Minister Dangui Oduber en cuanto steps, encuesta di salud. Esaki ta bay ta algo cu ta tumando lugar desde e luna aki. Y ta termina den luna di mei. Dus ta un encuesta caminda cu haya sa un poco mas di salud di cada ciudadano y hibando e bida saludabel tambe, no? Esaki tambe ta e parti hopi importante caminda cu nan ke trece mas, mas aun informacion dilanti pa cada ciudadano por biba un bida saludabel riba nos pais Aruba. Claro, claro. Un di e topiconan tambe cu ta hablando hopi atencion, mi ta haña hopi reaccion den sentido puntra dor cu mi ta traha den e media, anto puntra over di fronteranan. Kico ta update? Bo tin un update riba esey? Frontera, segun mi a comprende ultimo, den luna di april esaki lo conoce un apertura maritimo. Esei ta esei ta e ultimo informashon maritimo ta e kaso. Awor aki mes na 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 Kòrsou mes ta tumando lugar EPCO, dus ku ta interparlamentair di e paisnan di Reino. Pero voor de rest di e parti di di frontera ku ku Venezuela ultimo informashon ta ta den luna di aprel. Pero Lo aprel conoce un Aruba cambio. Kòrsou tambe òf e ta aprel E ta e ta Kòrsou? mas bien ku sigur Boneiru ku Kòrsou. Aruba e kos ta ku nos frontera no ta wòrdu disidí pa gobièrnu, des pa e gobièrnu di di e pais. Esei ta wòrdu di Reino ta ta handle esaki. Mi ta kere un desishon nan tuma habri frontera ta tur e paisnan den Reino lo ta. Ta zona mas lógiko no. Ta kai bou di e regeling aki pasobra mi no ta kere en bèrdat mi ta kere Aruba tin su opinion riba esaki i Prome Minister Evelyn Wever Croes a para fuerte riba esaki algun siman atras pero tambe na mes momento nos a entrevista Prome Minister di Kòrsou Gilmar Pisas den dia di Betico. I e tabata kla pa habri frontera manera e siguiente dia mes. Mi ta kòrda ku tabatin reunion en kuanto di esaki último dianan di di yanüari, nèt na momento ku nos tabatin e bishita real na nos pais, na Kòrsou tabatin reunion ku hefenan den e parti aki di di Venezuela i mi ta kere yega na un konklushon pa esaki. Aprel. Pero souiso e ta inicia e parti maritimo. Esaki ta e parti caminda cu nan a bin ta menciona for di basta tempo caba cu ta nos ta inicia e parti maritimo y despues ta pasa pa loke ta trata aereo. Y e parti maritimo no ta solamente e ban bisa cu un boto djaki por bay Venezuela of algo, pero tambe parti di fruta y berdura, no? Cu, cu Pero comentario, pero comentario cu bo ta tene di biaha cu nan no tin ni fruta ni berdura pa nan mes, con esaki lo ta hinca den otro? No, es que, pa, tin, tin, tin diferente manera di wak, no? Kisas, kisas esunnan cu ta biba mas cerca di nos isla cu ta trece e, e, e berdura, keseinan pa nos, kisas nan tin na hopi. Pero kisas unda por ta abo Ivan of esnan ku ta mira e informashonnan aki ta haya informashon, por ta ta ful un otro siudat. Venezuela ta hopi grandi, dus e no ta ku nos frutanan ta bin for di e banda mas serka di Amazonia. Nos frutanan por ta ta bin for di un área hopi mas serka ku nos ta ku nos ta biba mas serka di dje. Dus kisas sierto áreanan bèrdat ta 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 falta di di produkto. Pero tin área ku kisas ta riko na produkto, pasobra nan tin hopi hopi land, hopi kaminda pa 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 produsí esaki. I segun mi a komprendé, mi tin personanan ku ta di di Venezuela ku mi konosé, i benen bibando na na Venezuela e e e imágen ku nos ta haya afó di Venezuela ta lag'é mustra hopi mas malu di loke ke ta en realidat. E bèrdat, no ta e mihó bida, pero Nan nan tin nan nan tin nan productonan prima si. Esei ta e informacion di Venezuela. Esei ta un di cosnan cu nos tur ta pendiente di dje den e momento. Mas cu claro y y den e caso aki tambe Rusia cu cu Ucraina su noticia ta aun keda den e dianan aki mas y mas den noticia mirando cu despues cu e presidentenan a papia Mas tenshon a ser lantá despues di un aña tambe di di e guera aki, konflikto tumando lugar. Des den e siguiente dianan ta konstantemente mas informashon ta keda sali i bo tin ku keda mira e informashon for di diferente medio di komunikashon. Pa bo no tin un solo. Sí, pasobra bo ta haya esunnan ku ta pro, esunnan ku ta mitmei. Sí, i wak for di diferente, no, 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 no Merka so, pero wak for di notisianan europeo tambe. Pa bo, pa bo tin tòg un opinion propio basando bo mes riba tur opinionnan ku bo ta haya. Den kurso di ayera pa awe, Grecia ta den notisia despues ku dos trein di velosidat haltu pa un Tende ya, investigashon lo bai determiná, nan tabata riba e mesun rail. Nan ta bai topa ku otro frontalmente, un, un desgracia basta fuerte, 30 y pico morto y 100 y pico hendenan heridá. Esei ta un di e tópikonan ku ta andando na e momento aki. Ta, ta, ya, investigashon lo konkluí e ora kiko. Kon bin tin dos trein riba e mesun rail? E ta, bo imaginá bo esei? Ami ke ta den dje no. Ora ku bo ta ku outo tin bia bo ta bisa bo ta purba kita, pero e rail ta inai ta hiba. E nan mes nan tin ku keda bai riba e mesun ruta, dus esaki ta tiki tiki fastioso, no? Tiki. Mientras tanto Merka tambe ta pasando den e snowstorm di siglo, un snowstorm ku a kuminsá for di California biniendo den direkshon oost New York. Bo mira e reportahenan awe mei ta basta sneeuw. Ma wak hasi sign di Hollywood a haya poko snowflakes. Snow, sneeuw a kai hasta Sí. den areanan ku ku Normalmente bo no ta. Esaki par di dia nos ta haya Nos sneeuw pone na pa. Sí. Maar nos pone poko sneeuw. Di bai na temperatura ta baha bou 25, awor nos ke sneeuw. Pero Aruba ta dushi, kalor. Awor si awa sta yobe por fin. Sí. Awor si e awa a lens completo, no tin actividad di awa mas, solamente Espera mi no plege por kogi. tin, manera nos ta bisa den nos papiamento criollo, stof. Sí, Djis sí, pa sí. susha. Espera Cabi mi. laba e auto net e ora e ta Ah, sí, djasabra ta bon mi mi laba e auto, pasobra ta ta net despues un rato la cuminsa yobe, mi di ay no, roki ta ta di mas caba. Nos ta yegando den mart caba, hopi na mart, dia no ta mart. Ainda awa ta yobe, mi di men di ta basta, ta basta. Cansa di coy tambe, no? De paso mi kier a felicita mi mi partner Yvette cu awe ta celebrando 30 aña den servicio di gobierno. Wow! Jesus, hopi. 30 aña trahando pa e cuerpo di aduana. Aduana, no? Ta bastante aña. Asina ta, hopi pa Hopi bien. stress. Ablief? Apunta duna stress, si. Hopi stress. Nos ta duna. E tin hopi stress ku trabou gubernamental kaba. Mi ta spera ku ta apunta duna mas. Mi tin ku soporta e stress. No, no. Bo mester sa, den bida tin ups and downs. Souiso. Si. Ken sa mihó ke esei? Ken, no? Nos tur sa esei. Sigur, sigur. Pero pabien sigur na dje Pabien. i su otro koleganan tambe ku ta selebrando e fecha aki. E ta huntu, nan a kaba un. Un grupo, no? Tin un grupo. Un grupo, tin e grupo ku promé, awor tin e siguiente grupo. Asina ta. Wel, pabien na tur. 30 aña trahando Nos tin nan aparato gobierno tambe gubernamental. sinta aki nan. Nan sa kiko esei ta nifiká. Ah, si, si, si. Djis nan ta wak di ken nos ta papia. Sí, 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 sí. Hopi pasensia tambe tin. E ta nifiká, sí. Esa e envelop ku tur hende pendiente di dje. Sí, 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 sí. Pero, Ya. nos ta bai pa Nos ta parti di historia. Sí, laga nos bai rato asina ke riba un dia manera awe den historia. Nos ta bai kompilá algun di e informashonnan. Drentando den e luna kultural aki, ban wak kiko a sosodé riba un fecha manera awe, promé di mart. Ban desaki. Riba un dia manera awe na diesshete diestres, soldatnan franses ta bombardiá Willemstad, Kòrsou. Yellowstone National Park ta un área enorme ku ta karga mas o ménos 8094 kilometer kuadrá di tereno ku Kongreso Merikano a nombra komo e promé parke nashonal di mundu riba un dia manera awe promé di mart 1872. Yellowstone ta e kas di mas di 4000 bison i mas ainda loke ta asina úniko ku e tin un di e volkannan mas grandi di mundu bou di awa, ku ta mustra su presensia den sakando gasnan den forma di vapornan di ásido, e pisina ku awa super kayente ku geisernan ku ta saka e steam di awa ku ta atraé mas di kuater miyon turista pa aña ku ta bin pa wak esaki. I no por deskartá ku un dia por tin un erupshon di e volkan bou e awa. Yellowstone tambe ta e kas di mas di 70 espesie mamal i otro bidanan di bestianan salvahe. Riba un dia manera awe, na diesnuebe dies, 96 persona ta muri ora dos trein di pasahero a keda pegá i tapá despues ku un avalancha di sneu ku a baha for di e seronan i a tapa nan entre 40 pa 70 pia di sneu na Stevens Pass, Wellington, Washington, den historia di Merka. Riba un dia manera awe na diesnuebe trinta i dos, un krimen ku hala atenshon di henter un nashon na momento ku sekuestradornan ta sekuestrá un yu di un aña i seis luna di Charles Lindbergh Junior for di su manshon di e famia na Hopewell, New Jersey. Miéntras tur hende tabata lantá den e piso mas abou, Charles Lindbergh Junior su tata ta e héroe du aviashon Charles Lindbergh ku a bira e selebridat tempu ku e tabata e promé piloto ku a bula su so krusando Lamá Atlántiko na diesnuebe binti shete. Mama di e baby, señora Ann Lindbergh, a topa un nota di un rescate demandando 50,000 dollar riba e cama bashí di e baby. E ladron a usa un trapi pa subi te ariba na e di dos piso, drentando via di e bentana di camber y lagando marcanan di lodo di su stapnan riba e vloer den e camber di e baby. Negosashonnan ku e sekuestradornan a dura pa un siman, pero e baby Charlie nunka a bin bèk kas. Nan ta diskubrí su kurpa den un mondi rònt di sinku mia leu for di e manshon di Hopewell. Riba un dia manera awe na diesnuebe noventa i shete, e puertorikeño Hector Camacho a pone un stop na Sugar Ray Leonard den di sinku rond den ring na Atlantic City, New Jersey, pa asina retené su título di IBC Middleweight. Tabata e úniko biaha ku Leonard a pèrdè pa knockout i ta retirá permanentemente for di bokseo, ku un rèkòrt di 36 ganá, 25 pa knockout, tres pèrdí i un draw, i el a drenta Hall of Fame. Riba un dia manera awe, promé di mart na 2006, tabata e première di e pelíkula animá Ice Age: The Meltdown na Bélgika i dia 31 di mart na Merka, dirigí pa e brasilero Carlos Saldanha i vosnan di Ray Romano komo e ròl di Manny i John Leguizamo komo e papel di Sid. Eventualmente e pelíkula aki a keda lansá den 70 pais i e último pais tabata China, dia 9 di yüni. Apesar di hopi krítika miksto, e pelíkula a gana mas di 660 mion dòler. Nos ta inicia di bia cu nos prome informe. Ayera Aruba completo a lanta cu e bon noticia cu e plataforma mas renombra den turismo, esta TripAdvisor, a nombra Eagle Beach Aruba como di dos beach mas mihor na mundo y e beach number un den e region Caribense. Pa prome bia den historia Eagle Beach ta ricibi e premio maximo den Caribe. Den wowo di turistanan y basa riba e comentarionan riba TripAdvisor por deduci cu ta un dje lugarnan mas preferi cu nos bishitantenan ta frecuenta. Sin kita afo cu pa nos localnan un noticia asina aki ta yena nos cu orguyo cu un lugar na Aruba ta keda halto riba un lista popular cu ta wòrdu mirá internacionalmente. E beyesa di Eagle Beach ta inigualabel, un recurso natural cu nos tur como Arubiano mester cuida. Alde Cuerleman ke detayenan. Esaki ta e promé post di TripAdvisor. I esaki ta e di dos rekonosimentu. Laga nos yam'é un galardon. Nos a warda hopi riba esaki i finalmente e soño a wòrdu kumplí. Eagle Beach rekonosí pa TripAdvisor komo un di e mihor beachnan den Karibe i e di dos mihor beach na mundu. Komentarionan no tabata falta. Hopi ku ta sigui e website aki a komentá, Spectacular, Well deserved, Favorite beach on Aruba, Gorgeous, Wow, what a beach i hopi mas. Un lugar pa relahá, disfrutá i pasa bon den un dushi atmósfera den e awanan kristalino. Un lugar hopi frekuentá Pa turistanan pa motibu ku Eagle Beach ta ofresé aktividatnan manera oportunidat pa landra, snorkel, hasi uso di un ekipo akuátiko, ademas di bon kuminda i un área ku semper ta mustra limpi. Den vários okashon, Aruba Tourism Authority a usa e área aki di Eagle Beach pa e evento di Aruba I Do Vow Renewals, kaminda parehanan ku a partisipá por a bisa sí na otro un biaha mas riba e santo blanco di Eagle Beach. I si tuma Eagle Beach for di e perspectiva di un local, e ta un simbolo di beyesa i encanto, motibo di orguyo i un lugar di bunita memorianan. Hunto cu e turistanan, localnan ta gusta pasa tempo cu famia na Eagle Beach, specialmente ora solo ta baha, caminda e mezcla di e color di shelo ta crea un bista spectacular cu ta bira fuente di inspiracion prome cu yama e dia ayo. E nombramentonan aki ta e compromiso pa tur Rubiano preserva y proteha e recurso natural aki pa e futuro generacionnan. Eagle Beach ta keda semper e splendor di Aruba. Aldrich Werleman, Telenoticia. Den e dianan aki mirando cu tur prijs ta subiendo, mayornan a cuminsa preocupa cu lo mira aumento den e contribucion na scolnan. E siman aki mes, SCOA a publica riba nan pagina di Facebook con e aumento di schoolgeld lo ta pa e cuminsamento di aña escolar 2023 pa 2024. Nos di Telenoticia haci un entrevista via telefon cu directora di SCOA, Anuesca Bailey, pa splica mas di e aumento di e contribucion escolar como tambe pakico esaki lo ta destina. Aldrich Werleman. Ke detayenan. Desde aña 2015, SCOA no a konosé un ahuste pa loke ta trata e schoolgeld. Direktora di SCOA Anueska Bailey ta ekspresá ku a yega na e desishon aki a base ku a mira kon gastunan ta subiendo tur dia, no únikamente den awa i koriente, pero tambe den material ku e alumnonan ta usa na skol diariamente. Nos a hasi un ahuste den e kaso di nan bou di tur e gruponan, dus di kleuter, basis i tambe di mavo. E ahuste pa Pa schoolgeld pa kleuter ta di 75 florin, di basis ta shen florin y di mavo ta shen 25 florin riba e locual ya caba tabata e e schoolgeld cu nan ta paga. Esey no ta kita si cu banda di esey scoa ta zorgo pa mayornan cu den caso cu nan tin dos of tres yu cu ta bayendo un di nos scolnan. ku mayornan por hasi manera semper areglo di pago. Nos areglo di pago ta kore eigenlijk pa ful un aña eskolar, dus e ta habri di un di aprel te ku dia 30 di mart e aña despues. E mayornan mester a kaba kumpli ku tur e e pagonan ku nan mes ta indiká kon nan ta pag'el. Tur rekisito mester a wòrdu kumpli kuné promé ku e aña eskolar nobo habri, ku ta ya pa e dia un di aprel tambe. Eigenlijk un di maart ya bo ta cuminsa, nos ta cuminsa cu e reinscripcion pa e aña escolar nobo. Sea que men mayornan ta haya un chens in ieder geval pa cuminsa tambe durante di e reinscripcion pa tin nan pagonan di e aña anterior of e aña escolar vigente cumpli cu nele anto pa nan por haci un areglo di pago nobo. No ta solamente e schoolgeld a subi, sino tambe e aircogeld. Segun e direktora, airco no ta un luho mas, sino un nesesidat. Nos ta haña un sierto bedrag pa koriente di supsidio, pero esei no ta yega pa kubri. I manera nos tur, meskos ku nos tambe ta paga koriente, nos tambe ta paga e koriente i asta mi ta bisa skolnan i ta paga un tarifa mas haltu ku e komunidat. Awendia no ta no por ni Pensa di traha sin airco na den un klas lokaal o airco no ta un luho mas. Airco ta un nesesidat. Bo ta gasta koriente e mester wòrdu geservice. Dus bo tin gasto ku nele. Aldrich Werleman, Telenoticia. Resientemente autor Olga Buckley tabata di bishita na Fatima College pa presentá na e muchanan di e skol su último publikashon titulá Bonds Slip. Na e okashon aki e muchanan por a siña un poko mas tokante e tema di diversifikashon di kultura i haya un idea dje kontenido dje publikashon aki. Patrick Everon tin e detayenan. Bon Slip, un publikashon produkto di outor Olga Buckley ku ta toka e tema di diferensia di kulturanan den un forma di storia speshal pa mucha. Resientemente, Telenoticia haña oportunidat pa kombersá ku outor Olga Buckley pa konta un poko mas tokante e buki aki. E buki aki ta un buki diferente di e otro bukinan ku mi a skirbi te awor aki. Pa kuminsá, e ta un buki pa mucha mas chikito. E ta un trata di e tema bikultural. Louis, un mucha di un mama rubiano i un tata hulandes, ta konta den tres storia grasioso kon e ta mira su mayornan, e koló, e kabei i loke nan ta kome por ehèmpel. Dor ku ta dos diferente kultura, aspektonan di e dos diferente kulturanan ta bin dilanti ku si bo mira bon pa kasualidat e kultura rubiano i e kultura hulandes, pero manera awor e muchanan a kaba di remarká ora puntra nan òf mustra nan potrèt di òf ilustrashon ku potrèt di e tata, puntra nan di kua pais nan ta kere ku e ta. Nan a menshoná diferente pais i lokual tambe tabata posibel. E buki aki ta pa siña e muchanan òf kompartí ku e muchanan e aspekto ku Nos tur, kada ser humano ta bunita, nos por ta diferente, diverso, pero nos tur tin e mesun balor y den nos forma di ta, nos ta bunita. Si ta e coló, tur coló ta bunita. Si ta e cabey, tur cabey ta bunita. No tin cabey malo ni tin cabey bon. Cuminda di diferente cultura, tur ta dushi. Anto na final di cada storia, bo ta ripara con e mucha ta conta Kon e dos kulturanan ta bin huntu i ta forma algu bunita. Autor Olga Buckley ta menshoná ku e publikashon aki ta disponibel na papiamentu i hulandes na diferente bookshop aki na Aruba komo tambe Hulanda. E buki, dor ku e ta dos kultura diferente i e buki ta wòrdu bendí na Hulanda tambe, e ta el a m'a publik'é den dos vershon, un vershon na papiamentu, un vershon na hulandes. Anto bo ta hañ'é na Plaza Bookshop, Boekhandel van Dorp, De Wit, i na Hulanda na diferente boekhandel i ya serka mi tambe. Skirbi buki. Anto boso sa kiko? Awe boso skol ta masha spesial bes pa mi. Anto boso, boso grupo tur ta spesial i yufrou mi tambe, pero klas un i klas dos ta hopi spesial awe pa mi. Director di Biblioteca Nacional Aruba, Astrid Britten, ta menciona cu pronto por encontra e buki aki den e coleccion na Biblioteca Nacional di Aruba. Autor di buki di mucha, Olga Buckley, awe ta lansa un hoya di un publicacion, Bonds Slip, unda ta pone accento riba e parti di multiculturalidad cu nos tin riba nos isla. Dus nos ta hopi contento pa Dentro di poko e buki aki ta forma parti tambe di kolekshon di Biblioteka Nashonal. E ta un bunita atkisishon. Mester bisa tambe ku el a wòrdu bunita ilustrá dor di un outor hulandes ku ta Gewout Esselink, ku ta un outor ku a yega di bin partisipá tambe na Festival di Buki pa Mucha. Un tendensia den e mundu di lesamentu e último añanan ta ku e bukinan ta wòrdu lesá tambe riba plataformanan digital. Astrid Britten ta splika ku e buki aki lo ta disponibel digital pero tambe físiko. Tin diversidat pasobra nos ta pensa ku tur mucha ta den e forma digital so, pero ami ami ke yam'el ku nos ta komplementá otro. Naturalmente ku e devicesnan ta wòrdu hopi usá. Mi ta kere ku kasi nos no por Kana rònt di djele, pero e buki físiko tambe ta bira hopi importante, foral mirando ku anto foral si ta na nos idioma papiamentu, ku bo no ta bai haye un otro kaminda. Dus bo tin ku yega pa bini i tòg e parti di skol ku bo tin ku hasi spreekbeurt ku tur e konenan, esenan ta kontinuá. Dus e ora bo mester purba di bin bo kaminda anto pa bin bibliotek. I nan ta hasi, mi mi ta kere tambe ku bo mester hasi e e kontenido tambe di bibliotek ta bira otro, pasobra hopi mucha ta bin hopi manera pa usa e espasio i tambe nan ta usa e parti unda ku e kompiuternan ta. Dus nan ta buska nan informashon na diferente manera, sea ta na e manera físiko, sea ta na e manera digital. Pero nan ta yega bibliotek. Ami ta Patrick Everon pa Telenoticia. I resientemente Filomena Colegio tabatin un open dag pa futuro studiantenan ku lo kier inskribí na e skol. Tambe, mayornan a haya oportunidat pa haya sa mas di e skol i kiko ta ofresé na e muchanan. Direktora Raquel Lampe ta elaborá mas riba e open dag aki. Nan ta haya un proef di diferente les. Dus bo ta haya e mayor ta sinta den klas hunto ku nan yunan i nan ta hasi diferente opdracht. Dus ta pa e pa e mayornan por sera konosí ku e skol pa nan wak pa nan mes i pa e muchanan tambe por sinti un tiki kiko ta e eksperiencia di bin un mavo school. Bon, wanneer nos tin lesnan ku ta draai, proeflesjesnan, nos tin di natuur en techniek, nos tin di aardrijkskunde, geschiedenis, wiskunde, papiamento, CKV i tambe ingles. I tambe tin un área ku ta duna informashon general na e mayornan i nan por interaktá ku e dosentenan, si nan tin preguntanan tambe ku ku nan kier hasi nos, nan por hasi esaki libremente awe. Nan ta haya informashon tambe di ki dia ta e dia pa inskripshon di e alumno i informashonnan general ku loke ta regardá nos skol. Wak, awor akinan e ta importante pa mayor buska, bo sa, mak mee eksperensia ento kiko nan kier eigenlijk pa nan yu i buska mas tantu informashon ku ta posibel pa asina bo wak, bo sa, si akinan ta e skol ideal pa bo yu. Dus hasi pregunta. E ta hopi importante pa mayornan hasi pregunta i papia ku bo yu tambe. Wak kiko bo yu mes kier, kiko ta su planesnan pa futuro, pasobra nos sa ku nan ta hopi yòn ainda, nan ta biniendo di basis. Pero ya caba ta importante pa nan cuminsa pensa den ki richting nan kier bay. Dus como mayor ta hopi importante pa bo haci esaki. Dus papia cu nan, haci bo pregunta, busca informacion mas tanto cu bo por, pa asina bo por dicidi y manda bo yiu na e na unda abo ta sinti bo contento cu bo yiu ta na dje. Y anos akinan di mes nos portanan ta habri pa tantu mayornan i muchanan pa asina nan por skohe nos skol. Bon, si nos tin ku hasi semper e loke nos ta yama e werving, nos ta hasi open dag, nos ta bishita basisskolnan, nos ta papia tokante nos skol pasobra na San Nicolas en general e poblashon ta birando ménos, anto nos ta wak esaki tambe den e populashon di skol. Bo ta haya ménos muchanan, dus nos ta traha duru ariba e parti aki pa asina mustra kiko tur nos skol tin ku nos ta ofresé. Ya, pa asina ei nos por haña e populashon, e kantidat di muchanan tambe ku nos ta deseá di tin, pa asina nos skol por sigui eksistí. Pasobra nos sa ku si ménos mucha, poko poko, e tin chèns ku den futuro skolnan mester sera. Pero nos tin kuponan na San Nicolas, ke men pa esnan ku ta bia pabou, bo ke un skol mas chikito pa bo yu, ku na e atenshon personalisá tambe t'ei, yega serka nos sigur sigur. Nos tin un team di mas o menos 25 docente cu ta duna diferente materia y nos tin cuponan habri ainda, pero hopi biaha den nos sa cu den april ora cu e inschrijvingnan cuminsa cerca nos e ta yena hopi lihe. Dus no warda te na ultimo ora si bo ta pensa ainda bo sa, si bo ta duda ainda, e inschrijving ta cuminsa segun mi ta 1 di april, anto e ora ey Make sure ku bo yu ta parti di nos skolnan, dus e ta yena hopi lihé, dus no wara na ultimo ora. Durante konferensia di prensa di Uniting Women a informá ku en konekshon ku Dia Internashonal di Hende Muhé, e luna di mart lo bai ta dediká na hende muhé, na unda kada siman lo tin diferente aktividat ku ta enfoká riba kon pa empoderá hende muhé. Diferente profeshonalnan lo hasi vários workshop, entre nan terapia finansiero. i nan ta elaborá mas. Lo ta great pa souiso uni nos tur como hende muhe cu ta yuda otro hende muhenan pa nan por ta mas sinti nan mes mas empowered. Mi workshop lo ta Boundary Queen One on One. E ta un topico cu mayoria di hende muhe nos tin dificultad cu nele, as in con pa bisa no, stel bo grenzennan, show up pa bo mes. Di un manera ku bo no ta sinti ku e guilt ta killing you. I e idea ta ku durante dos parti di e workshop akinanan nan por sali ku mas konosementu di nan mes pakiko esei ta molestia nan òf kon pa nan hasiele pero tambe kon pa nan por pidi pa lokual ku nan kier. M'a skohe pa e luna aki di ofresé servisionan di terapia finansiero. Lokual esei kier men ta lo siguiente, ora ku nos ta bezig ta empoderando hende muhé pa siña kon pa krese, sostené i preservá rikesa, hopi biaha nos ta enfoká ariba e parti di ki budget bo mester tin, unda bo tin ku invertí, kon bo tin ku spar. Lokual nos ta hasi den terapia finansiero ta literalmente wak kua ta e parti sikológiko i emoshonal i tambe e parti di komportashon ku mester wòrdu adaptá pa asina realmente por realisá e metanan finansiero ku bo por tin. Ami lo duna esakinan tur djarason di seis pa nuebor lo tin e seshon aki i nos ta bai hopi intensamente i dip den e proseso di kon di liberá bo mes di e emoshonnan, e forma di pensa, e perspektivanan ku ta stòp bo di logra lokual finansieramente bo tin derecho di di logra. Den pasado mi a sirbi Aruba ku kuminda, dus yudando famianan den nesesidat. Awor aki mi ta kere nos komunidat mester un tiki asistensia den e arte di resiklahe. Dus mi ta trese aki un. Un di e lèsnan di krea dreamcatchers, artenan di di materialnan resiklá ku nos mester drag over na nos muchanan. Pasobra kada un di mi dreamcatchernan, kada un di e dreamcatchernan ku nos lo krea, lo inkorporá un kristal di Franse Pas. Dikon? Pasobra enanan hopi indjan a muri. I mi ta kere nos mester mantené nos historia den Cualkier arte cu nos por incorpora Aruba, incorpora algo asina grandi cu ta nos indjannan, incorpore pa pase over na nos muchanan mas yong. So bo puntra nan Franse Pas, oh, Franse Pas kico? No, tur e indjannan muri danki, danki na e piratanan Frances. Kico tur ta bay tuma luga durante Fule Luna riba diferente dianan. Esaki keme nos tin nos tin Echa Luna cu ta Mujer Fabulosa Mondays cu podcasting y live sessions. Nos ta bai tin e djamars ku ta Reconnect ku Karina, ken e ta bai duna un seshon di meditashon, breathing exercise, un tiki yoga, pero very holistic tambe pa bo siña kon bo hala rosea i kom tot rust. Nos ta bai tin e djaranzonnan, nos ta bai tin Suzy ku financial therapy. Nos ta bai tin e djabièrn, e djaweps ta bai ta ku Ana Maria, ku ta papia un tiki mas di boundaries i kon pa nos tambe ta un tiki mas fuerte para den nos zapato komo hende muhé, komo mama, pa nos tuma loke nos meresé. Nos a bai pone e registrashon lo ta open vanaf djaluna awo. E link lo wòrdu kompartí via tur nos Facebook páginas di kada un coach, kada un profeshonal, komo tambe nos bai tin un event page kreá i dje forma aki bo por semper meld aan, bo por registrá, pero si bo tin pregunta ya di awo kabe weekend aki bo ke pone bo nòmber pa bo haya e link manda via email, bo por manda nos un WhatsApp na sinku seis kuatro djesun sero dos. Y televidente, prome cu nos conclui cu Mainta Informativo, nos ta e pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata e situacion di tempo pa awe prome di mart. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Meteo ta informa nos e tempo pa awe prome di mart ku ta bálido tambe pa mañan djaweps dos di mart. Lo no tin muchu kambio, shelu ta parsialmente nublá ku generalmente seko, pero tin un tiki chèns pa yobida pasahero den oranan di mardugá pa mainta. E situashon general, E aire transportá pa nos region ta relativamente seko i pa e motibu aki no ta spera yobida di importansia pa e tempu aki. No ta deskartá si ku e chèns por tin un poko stòf di awa durante kurso di dia. Mientras tanto cu Merca ta hañando e dianan aki e ola di friu y sneu, tin n'e momento aki nos area di presion halto, nos tin dos riba Lama Atlantico cu ta influencia nos biento cu ta suplando modera for di oost cu forsa entre 12 pa 30 kilometer pa ora durante dia, e por bira cu rafaga di biento di 50 kilometer pa ora. Kondishon marítimo, Lama ta trankil te moderá n'e kosta zùit, n'e parti oost te nortwèst di kosta lama ta generalmente moderá ku ola entre dos pa kuater pia, lokalmente bo por eksperensiá olanan di sinku pia. N'e momento aki no tin ningun aviso pa usuarionan di lama bálido ke men keda koutela si. Solo ta baha awe djarason seis ora i 49, salida di solo ta e djaweps aki ta sinku minüt pa shete. Ku e informashon aki nos ta sera nos mainta informativo, nos bishitantenan ya ta seka nos. E temporada di kampamento ta djis trae porta aki algun siman i e inskripshon pa esaki ya a kuminsá. Liliana Rasmijn ta konta nos djis aki rato. Ora nos ta bèk. Acumula bo puntonan y gana placa di biaha na Stellares Casino! Build cash, draai, draai, draai e wiel pa bo gana, wow! Build cash, goza tur djadomingo y gana placa! Y si bo ta durf, bo por gana mas! Van Buffalo, Beste cash, triple finga, beste cash! Awe nochi mi placa ta singura! Stellares Casino ta duna bo experiencia di ta un ganador! Winning experience! Pasa un feliz carnaval! Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Creando conexion. Mi nomber Paloma Osorio. Mi ta presenta e programa Mentalidad Efectivo. Durante e programa aki nos lo papia di temanan den e area financiero. Di con nos por ta efectivo den e finansasnan di nos hogar. No perde e primer programa djamars 17 di mart ocho ora y 45 di anochi aki na Telearuba. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zòrg pa tur kos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Ku ta kremashon, belorio, eskogensia di kaha òf nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Y nos ta back, un bon dia na cada un di boso un bia mas. Si ta bo ta join nos, esaki ta nos mainta. Nos ta cuminsa cu nos parti di nos invitadonan p'e dia di awe. Awe nos tin un programa carga cu hopi informacion y mi ta spera cu esakinan lo sirbi pa bo inteligencia, pa bo tin informacion ki pa haci y bo ta na tempo pa tur cos. Manera cu nos a bisa den nos introduccion, awe nos a invita Liliana di parti di Cuerpo Policial Pasobra e temporada di campamento ta djis trai porte, manera cu dianan ta bay aki, ta djis akinan, y Liliana a conta mi den su den su historia aki bisa mi, aña habri cu ya tin hende para na porta cu nan inscripcion pa haya lugar pa campa. Liliana, bon dia. Bon dia Ivanchi, bon dia tur esnan cu ta bezig ta wak nos. Fantastico. Con hende ta tempran? Si, Tempran ta hopi. benta, nan ta bisa. Asina mes, ya ta un tradicion, pero tambe e ta custumbernan di famia. Normalmente ta mesun famianan, nos ta yama nan repeat guest. Repeat guest. E famianan di semper, nan ta bira grandi, nan ta pasa e tradicion pa nan yunan, asina ke ta famianan cu tin trinta, cuarenta añanan caba cu ta campa, dus mane cu aña a habri, Ya e señora telefonista ta bisa mi cu nan a trece papel caba pa campamento. Enton ya e momento ni nos no a ni publica e fecha ainda cu ta bay campa. Imagina bo, imagina bo. Bo mi ta kere tambe mirando cu e cantidadnan ta limita, manera antes bo tin ya for e isla. Corecto. Awendia cu esaki ta un poco mas controla, laga nos pone asina aki, e ta haci cu e lugarnan di campo tambe ta bira tiki. Nunca nos no sa cuanto hende ta bay si of no. Corecto, pasobra nan a bisa Aña pasá nos a tin mil, no, shen ochenta i ocho vergunning ku a wòrdu duna. Anto mas o ménos un 2900 persona ku a bai kampa total, ful rònt di Aruba. Pero ki ta pasa e tabata bin despues di pandemia ke men ainda ta tin hendenan ku tabata manda osea no ta tur hende a bai ke kone i nos ta pensa por ta mirando kon karnaval a bai e aña aki tin posibilidat ku e lo Di shen ochenta i ocho e lo por ta e lo bira un tiki mas. E lo bira un tiki mas. Si. Kiko ta e areanan mas gustá na e momento aki? Mas tanto e parti pariba. Pariba, no? Si. Si, ya ku pabou praktikamente ta full hotel. Korekto. I e loke ta parti pabou ta Arashi, e parti pues e Eagleton, loke ta bou dje palo, tin sierto lugarnan ku si mag i no mag mirando e ROPV. Dus nos mester kuida e parti di naturalesa I na unda ku ne eigenlijk e parti San Nicolas i parti di norte esun ku mas toro pidi nan i nan tin e aglomerashon mas grandi. E parti di Linear Park ta mas o menos un 20 pa 22 famia, dus vergunning ku ta wòrdu duna. Si, i nan ta mane di ora ku a duna oportunidat pa kampa einan, ta mesun famianan. E mesun famia ta bin bèk. Si, nan ya nan konosé otro kaba i ta un manera ku ya nan ta pone mane bisa e na playa nan tin mane un struktura Ku nan ta bo no ta bringa pa lugá. Ke men ya e famianan a kustumá tal punto, tal punto, tal punto, ke men ora di yena vergunning tur hende sa kaba nunda nan lugá ta. Ke men si ami bin aña ta habri dia dos òf dia tres te promé dia di trabou ku mi ta bini ku mi papel pa mi ey bo sa mi gusta banda di linea parkenan anto mi ta bai pidi lugá. E lo ta un diskushon entre otro famianan ku tin kustumber? No, wa esun ku tresele promé. Korektamente. Dus p'esei hopi bia mané ku aña habri, mayoria ku no kier pèrdè nan lugar ta entregá e formulario trempan. Eksakto. Hopi bon. Ki dia e, laga nos pone asina ya ke la kuminsá inofisial, ki dia ta e dianan ofisial ku boso tin riba merkado? Loke ta e último dia pa entregá ku nos ta aseptá e petishon ta diesinku di mart. Dus ta e ultimo dia y e temporada cu bo por cuminsa campa ta dos di april, esey ta riba un djadomingo, despues di diesdos or di merdia, no prome cu esey, y e ta dura te cu dia dieseis di april. Dus manda en december nos ta bisa mesun bon cu ba sa di bin cu tur bo cosnan, pasobra ora di bay campa, tur hende ta cu mil amor, hopi energia, pero ora e momento yega pa ruim op, I esei nos ta mir'é te awor aki ainda tin yen di kosnan di karnaval kanti kaminda. Bo sa ta eksperensiando esei? Sí, esei ta pa, pasobra ora bon, tur kos ta mará na un multa, no? I tambe bo ta bai wak, hendenan ta pasa kontrolá wak si bo a laga e lugá limpi tambe. Pasobra nos ta bisa, awor ki vooral desde ayera ku e Eagle a sali e beach number uno, ta mas nos mester kuid'el. Sí, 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 sí. Anto e ora ta bira ku nos ta enfatisá, nos ta pone e reglanan, nos ta publiká e rekisitonan ku ta rekordá, pasobra e number un ta ku bo no por hasi barbecue ariba e Santo Blanco. I na unda ku bo hasi el, ku no ta e Santo Blanco, bo mester usa un barbecue pit, pero di gas. No ta permití karbon. Esei ta hopi importante i te ainda Ora polisnan di strand pasa kontrolá, bo ta haña hendenan ku ainda ta pone e barbecue di karbon i ariba Santo Blanco. Dus kada bia nos mester rekordá. Anto mi ta bisa yega un momento tambe ku nos ta hende grandi sufisiente, nos mester kuida loke nos tin. Klaro, klaro. I esaki ta válido pa e otro áreanan tambe di Aruba? Sí. No ta tin Santo Blanco, nos Santo mester, Blanco so. korekto, nos mester protehá Parti esei. nort di isla tin hopi Tambe di hendenan ku ta kampa. Sí. E nan nan tin nan kas mes traha einan. I nan ta un tradishon ku nos ta wak, hendenan ta bin trempan, nan ta letterlijk hasi e tereno limpi, nan ta pone nan lona, nan mat, nan e ta bira ful un proseso, ta manda un kas bo ta konstruí. Ora nos a mak me e parti einan bo ta bisa wow, i nan tin ègt hopi amor pa kampamentu. I mayoria kada un tin un tarea tambe, ora bo skucha e famianan, kada un di E famia, e personanan einan tin un tarea. Anto esei bo ta haya tòg hopi, hopi nice. Pasobra tin biaha nos ta wak e kampamento, hopi hende ta wak komo un fiesta, pero tin biaha e ta pa famianan, e ta bai pa esensia di e temporada tambe, pa uni i dediká un tiki mas na otro. Di parti bosonan mes komo parti di di siguridat i órden pa tur kos, kiko ta boso plan pa e aña aki? Semper bo ta mira loke a pasa un aña promé, anto bo ta bisa, ok, esaki nos tin ku drecha. pa mehora. Korekto, loke ta esnan ku a kumpli ku nan vergunning, mane ku aña pasá, aña ki nan hasi nan petishon e ta bai sin sin ningun problema. Pero si tin algu ku a presentá ku e persona ku a pidi e vergunning, por ta ku a laga e lugá sushi òf algu, ora e trese e vergunning, mayoria bia tur kos ta wòrdu notá. Tin posibilidat ku e no ta hay'el mas. Antes e hende mester tene kuenta kuné. E temporada ta un temporada sumamente druk pa loke ta despues di carnaval esaki ta e temporada di mas druk pa polis y na unda cu cada districto tin nan draaiboek. Vooral e parti cu ta considera pariba di brug y pabou, dus e parti di noord ta y playa, cada un tin un draaiboek pa nan sa pone suficiente personal y tambe pa e controlnan pasobra hopi biaha nan ta pensa campamento kico nos ta bay controla pero e prome cos ta e vergunning. Pues e vergunning nos ta bisa e mester ta visible. Hopi bia esun ku a pidi e vergunning ta bai kuné den outo. El ora el a bai supermerkado, no, e mester poné den e tent òf den e trailer, e mester ta bisto. So hopi biaha. Meskos ku bo tin bo negoshi ku e mester ta den bo negoshi kolgá. Korektamente. Anto vooral tin biaha nan ta pidi bisa, oke, nos ta famia A tin sinku tent. Anto ora polis pasa nan ta diesdos tent. Pasobra kita pasa pa kada opheto ku bo pone tin un preis. Ah, ok. Anto ainda Pasobra na. bo ta hopi biaha e tent grandi, anto tin hopi di e tentnan chikitu chikitu. Korekto, dus kada kos ku bo ta bai pone, ora bo pidi bo permiso, kada kos ku bo ta bai pone riba e tereno chikitu ku bo ta haya pa bo bai kampa, bo mester not'é. Men si tin un famia ku ba bai hasi bishita durante e kampamentu aki, anto e ta bisa bo sa, bo tin gana di keda ku nos, bo mag bin? Ah si, mi tin un tent na kas, un chikito, mi por bin arm'é tambe. Esei por of e mester pidi un. No, e mester avisa pasobra e permiso ta poni si ta cinco tent bo tin ta cinco tent. Si bo mester bai añadi bisa no bo sa dos hende a bin cerca bo mester avisa pasobra pa cada cos cu bo pone tin un prijs mara na djele. Dus si bo ta bin cu stoel cu mesa cada cos nan tin un manera cu nan ta berekene na final ora bo paga bo vergunning cu ta cu tur cos inclui den djele. E temporada di karnaval ta pasa e temporada druk kaminda tin hopi glomeracion di hende, polis tabata hopi visibel. Kon esaki ta regla e biaha aki durante e temporada? E ta bai ta visibel tambe, no solamente na pia, pero ta bai purba di pone e kwartnan, e kwart racernan bek, pa vooral e parti di kosta, e patruyanan ta keda normal pasando rond, tin biaha nan ta para e auto y nan ta kana den e Personanan ku ta kampa, anto si tin kalke problema, pasobra tin bia ta e parti músika. Esei tin bia ta e problema, pasobra e bisiña ku awe ke bai sosegá, es una banda desde ke ta mand'é tur loke tin. Anto esei tin bia, hopi bia tambe ta pone den vergunning ku kòrda den siman ta te ku dies or di anochi i den wikènt te ku diesdos or, tanten ku bo no ta un molèster pa e bisiña kampadó banda di bo. Dus tin bia un hende ta, bo mesa nan ta kampa, nan ta relax, nan ta kuminsá hidratá nan mes un tiki dimas, anto esei ta pone ku e muzik tambe ta kuminsá subi. Anto hopi bia esei ta e molèst, pasobra hopi hende tin bia ta bai pa relax, pa no tin bisa dediká un tiki tempu pa nan mes. Ah, korekto, no, ta importante esei. Bosan tambe ta traha ku e kuerpo di ambulans, ku e regla esei, brandweer, ke men henter e team en prinsipio ta bai ta aktivo. Korekto, pasobra anos tin nos parti ku ta e órden públiko ku kontrol, brandweer kada un tin nan mesun tarea e ora, pero na final tur ta traha pa mesun seguridat pa kada hende ku ta bai kampa ta sa ku tur kos ta bai na órden públiko ta bon, pero e parti seguridat loke ta ambulans por ta tin hende ta buska Rode Kruis, e parti manera ku mi por komprondé di Esun di Linear Park, mayoria parti nan ta pone Serlimar of nan ta wak ku tur esnan ku tin nan ku ta bai kampa tanto famia anto pa si ta pone e bari di sushi pa tur dia ta pasa piki ki ora ta wòrdu e sushi ta wòrdu piki pasobra hopi bia ta tur kos ta leuk en alles pero ora bo pone nan den sako por ta kachonan ta pasa kibra nan dus ta purba di Mantené konstantemente tur dia e lugar limpi i mi ta komprendé ku San Nicolas tambe ta bezig esei i e parti nort tambe. Pasobra e parti Santa Cruz no ta wòrdu hopi pidí, pero mayoria parti mane ku mi por a komprondé mi tin un vergunning kaba pa loke ta e rif. Pues esei tambe tin hende ku ta bai usa e parti di rif pa bai kampa, si. Fantástiko. Liliana, bo mes sa, mas tempran mihó nos por duna informashon pa tur hende ta na altura, pero semper tin ku no sa òf a lubidá òf no a tene na kuenta, pero ta importante. Bosan lo pone boso avisonan riba Facebook? Sí, nos ta bai rekordá tambe ku e dia diesinku ta e último dia ku por entregá e petishon pa ku kampamentu. Dia diesinku di mart ta e último dia pa entregá bo petishon pa bo kampa. Asina ta Hasi bon uso di esaki i no lubidá. Liliana, Korekto. hopi hopi danki. Danki na boso. Semper ta duna nos oportunidat pa duna nos informashonnan. Básikamente. Danki. Nos ta bai den un pausa kòrtiku, nos ta bèk ku e siguiente invitado. Since 1822, Smit and Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit and Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. E mihó den kushina bo ta haya na Berloni. Produktonan di kalidat halto i na bon preis. Bo kushina ta lusi mas ku Berloni. Kabinèt moderno ku hopi klase i estilo. Berloni tin tambe tur tipo di closet pa bo kamber, den bo baño òf den bo sala, Berloni. Tambe mueble, sofá i interior pa bo kas. Berloni, situá na Bugurui na Nort, ta warda bo. Yama nos awe mes na 583 6176. Partisipá pa gana un aña gratis di bo pushi su kuminda preferí di Friskies i Cat Tree Houses. Kumpra un paki di kuminda di Friskies i un paki di Friskies Party Mix Cat Snacks. WhatsApp bo resibo òf deposit'é na un punto di benta partisipante. Feed their fantasy! I nos ta bek pa nos kontinuá e biaha aki. Nos tin nos amigonan di Rode Rode Kruis, papia di Rode Kruis awor. E ta un kruis sí, pero e ta Wit Gele Kruis ku ta huntu ku nos. E e awe ta awe. Awe sí, promé dia di luna. Promé dia di luna. Bon dia kabayeronan, kon ku bai ku nan? Nos tin Gerald huntu ku nos i tambe Francis, nan ta di Wit Gele Kruis i ta importante pa papia un rato over di Kon ta bayendo ku e konsultanan? Parse ku hopi biaha semper tin kosnan ku por mehorá i nos tin ku pone atenshon di nan i importansia ta di duna e informashon kon nos tin ku hasi esaki korektamente. Gerald? Sí, bon dia Ivan, danki pa e introdukshon. Sí, bo sa awe mi kier a toka tema di e nesesidat di e konsultanan di Wetelijk Huis. Dus ku ku Nos tin un persentahe basta halto, mi no por duna awe precies, pero e ta basta halto ku e klientenan ta bin na momento ku e baby nase, nan ta bin nan konsulta nan. regularmente, pero tòg awe mi kier a focus net riba e tiki ei esunnan ku no ta bini i ku no ta wak e eigenlijk e nesesidat di nos. Ku wak, na momento ku bo yu, bo baby ta kresiendo bon, tur kos ta bayendo bon, bèrdat. Bo ta bisa, ami no ta bisa. Ya, e ora bo ta pensa, pero pakiko mi ta bai gasta mi tempu di bai Wetele Kruis? Pero por ta ta nèt abo, nèt bo yu tin e nesesidat pa haya un kontrol nes momento ei ku por determiná, ya, mi tin ku bisa pa resto di su bida, no? Pa sierto kosnan ku nos na Wetele Kruis por diskubrí trempan ku bo por mehorá, drecha òf traha riba dje, ku asina ei, ya, e futuro di bo yu ta hopi mas mihó. Tin biaha bo tin ku bin ku ehèmpelnan, no? Ehèmpelnan ku hende ta komprendé kiko bo ta papiando di dje. Ma bai bishita ku mi ku mi yu na Wit Geluk Huis e siman aki, aki dos siman, kon e término ta pa kada biaha? Wak, nos tin un un rutina di E baby nace cu dos siman caba ya bo ta bini. Ya, pasobra e dos siman ei ta hopi crucial pa, por ehemplo, wanneer si menciona ehempel, con gel e baby ta. Ya, pasobra tin biaha door di e bilirubina, ya, e ta subi asina halto cu un di e prome consehonan cu nos ta duna ta cana cune den solo, pero si e no ta baha pasobra e tin un problema di su higra, ya, cual nos a yegi haya, mi mes a yegi haya personalmente cu un cliente, cu Di un rato pa otro e mucha ki mester bai Hulanda pa haya un transplante di higra, ya. Di baby asina kaba? Di baby. Dus e nan, p'esei mi ta bisa, no, nos konsultanan wak, tanten ku bo yu ta bayendo bon, great, pero na momento ku bo tin un un problema, ya, e mihó nos aktua. Den pasado kaba na kinanan na nos mainta mi a yega menshoná, por ehemplo, e partinan di kurason, ya, den dos siman kon bo baby ta subiendo di peso. E no ta bai den, e no ta yega na e protokòlnan, e normanan ku nos ta tuma. I tambe, awe nos ta wak, mañan ki ta den avion pa Colombia. Dus kosnan rápido. E momentonan ku nos ta wak, manera mi bisa, dos siman, un luna, dos luna, tres luna, kuater luna, despues nos ta bula pa seis, nuebe, diesdos, diesinku. Pero semper ta keda. Si ami komo enfermero wak ku kuater luna ban bisa e mucha aki tin algu ku su wowo, mi por bisa bo kiko, aki un siman, aki un luna, bin bek. E frekuensia por subi. Mi por kambi'é i n'e momento mi ta laga un dòkter tambe wak. Ya, nos tin momentonan ku ami komo enfermero ta wak ya, i bo tin momento ku e dòkter ku ta enkargá ku nos di Witte Kruis tambe ta hasi su researchnan, ta wak e baby. I bo tin mi kolega ku por ehemplo ta pisa, ya, e pisamento, e midimento di kabes, ku tambe nos a haya ku e e e schedel ta desformá, primi riba sierto nervionan, daña e bista di e e e mucha. I trobe si nos a wak na tempu, nos por manda bo trobe Hulanda ku ya nan por a rekonstruí e e serebro mas trempan. sin hasi daño. Imagina bo, koko bo ta tende asina fácil. No, korekto. Sí, sí. Nan su bai saka Francis, no ne ku atende kaba, e parti di peso ta bo. Ah, mi ta esun ku, laga mi pone asina, mi ta e prome kara ku nan tabak mane ku nan biba e Telekruis. Gerald ta menshoná seka dje nan ta dentro ku dos siman òf algu mas ku dos siman, seka mi ta entre dies dia ku dos siman. Paso e ya e kraamzorg a bai kas, despues ku nan a wòrdu manda kas. Anto Gerald tin ora ta bai prome ke esei kas pasobra e ta hasi test di oido ku tambe ta hopi importante e NGS, neonatale gehoortest screen. Dus esei tambe tin ku sosode entre un siman ku e muchanan a kabi nase. Dus bo wak bon e bishita serka nos ta esensial. Anto esei nos ke enfoká riba dje pasobra manera mi kolega a bisa tanten tur kos ta bai bon tin problema. Ta ora ke e baka hoga. Pasobra ora nan ke ora nan pa abo traha espasio pa nan. I tur esei nos a brinda e espasio, pero bo no a hasi uso di e espasio. Kon ta ku e bishitanan na kas? Antes, bo, mi ta kere ku awor ke ainda bo ta topa nan hopi e outo riba kaminda. For di momento ku e baby nase, e bishita na kas ta similar loke ku bo a Wèl, awor, kasualmente siman pasá djabièrnè nos ta tin un presentashon na Directie Volksgezondheid. E departamento ku ta eigenlijk wòrdu yamá kraamzorg òf e postnatale huisbezoekennan. Awor kinan tambe den nan tempu liber nan a kuminsá ku un pilot project, nan ta hasiendo e prenatale huisbezoek. Pero esei ta bayendo awor kinan nan resien den kombinashon ku e parteranan. Pues e parteranan ta selektá e mayornan ku mester haya e prenatale huisbezoek hopi biaha, anto nan ta manda e lista pa e kraamzorg. Kiko esei ta nifiká? Ora nan e kraamzorg ta bai bishita kas pa wak si tur kos ta na òrdu, no. Dus si e mayor ta kla pa risibí e resien nasé òf esun ku ta bai nase. Si e tin su su baki pa baña baby, si e tin e kama speshal òf e kuna. I kiko nan tambe ke puntra no pa sa. Dus despues ku nan haña e baby, ki ta e servisio ku Wit Gele Kruis ta duna. Pasobra nan ta pensa solamente tin ora ta bin baña e baby o lombrishi. No, tin mas ke esei. Ta bin e parti tambe ora di nos, ora nan bishita serka nos pa pisa. Kon krusial e e mama e mama nobo ta pa boso? Bastante, pasobra manera mi kolega ta bisa, kraamzorg awoki nan ta bai kuminsá ku e prenatal ainda ta den den e fase di Proeftijd. Proeftijd, ya, i i mi kolega bisa den nan tempo liber, ya wak tempo liber nos ta konsiderá awor aki e momento ku e no tin ku bishitá un baby ku a nase kaba, ya, dus si djaluna nan haya dies baby, ya, nan ta partié e di nan no por bishitá e mama òf e mama ku ta bai bira ainda, ya. Anto e ora ei nan ta eskohé trobe kua mama nan ta bai bishitá pa asina kuminsá haya un konfiansa ku nan, haya sierto informashonnan, wak e situashon, e situashon por ehemplo mental di e mama, ya, si si tur kos ta bayendo bon, si ya si baby ta kerí mes, ya kaba na e promé bishita ei kaba bo por wak i anan mesora ta spele dor pa nos ku ora nos tambe tin un bista di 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 kiko nos ta verwagt i kon nos por pak e an i manera mi a bisa en bes di wak e dos siman un luna por ta nos por pone bishitanan mas frekuente. Ami ku ta traha na konsulta na Santa Cruz por ehemplo mi por bisa bo sa kiko mi ta bai hasi un huisbezoek tambe dus mi no ta bai keda ku anan ta bin solo na kas na trabou serka mi pero ami ta bishit'é pa trobe pa mi por wak kon kos ta bayendo. Kon e ambiente Sí ta na dus kas. e e e na e momento ei bo ta bo ta hopi enfoká riba i no e mama so ya bo tin bèrdat mamanan soltero pero bo tin nan pareha ya i mi ta bisa pareha pasobra awendia ya nos ta mester hopi abierto bo tin hende muhénan hòmber ku hòmber dus bo ke wak kon e situashon ta ful na kas pa bo tin un bista kiko ta pasando i asina bo duna nan nan guia pasobra esei ta e parti no ku bo ke guia nan den e maze den e doolhof ku bo tin nan i sigur sigur pa tur kos pa e baby pa e mucha. Kiko bo ta sinti ta e motibo ku tin tòg hendenan no ta yega na tempo òf no ta eskohé pa ta na tempo ku nan ku nan baby? Bo sa Ivan, e ta un e ta un pregunta hopi, ami ta hete gevoelig, paso e ta e ta hinká den nos kultura, ya, e ya mi mama a krea ocho yu i wak nan tur ta bon, ku tur respèt tin di nan Vooral awoki, por ehemplo, Minister Dangui Oduber a kabi habri e Health Style Office ei, tin hopi obesidad. Si bo a tene kuenta ku nos guia den e parti di komemento na chikitu kaba, ya, bo por a evita esei, ya. Anto hopi biaha mi ta bin bek riba e komentario bera di, no, pero mi wela lanta ocho mucha, tur e nietonan i wak nan, nan tur ta saludabel. Pero nan tin sobrepeso, nan tin problema cu presion, nan tin problema cu diabetes y cual ta dos malesa hopi grandi ki nan na Aruba, no? E non-communicable diseases nei. Dus, ey ta unda trobe cu eigenlijk nos mester enfoca hopi mas den Wit Gele Kruis. Comemento, e desaroyo di e mucha. Pasobra, berdad, bo por ta bebe, come Malo, pero si bo tin un bon vision, si bo ta usa e energia ei ku bo ta haya eigenlijk di mas, si bo ta us'el tòg, e por kompensá. Ya, dus e e e esei ta e parti unda ku e welanan òf e mamanan ta ta bin, anto ya, i e kultura ei nos mester wak nos kibra. Sí, sí. I ora bai yega e peso ta subi, anto esei ta bo departamento, Francis. No, hopi biaha mi ta wak kaba pasobra ya ora ku mi pisa nan bo ta wak. Den e prome dies dianan despues ku nan sali for hospital, nan sa baha peso. E midi di kabes tambe ta baha. Ma una bes ku nan bin despues di dies dia, e peso ta supos di kuminsa subi. E no ta bai tur ora mesora na e peso ku el a nase kuné, pasobra bo tin e peso tambe ku nan a manda kas. Si men un dia nan a bin kas no ta problema, pero ban bisa nan a bin kas despues di dos dia, ke men bo tin otro peso. Entonces ora nan bo tin ku wak e peso ku el a bin serka mi, e momentonan ku mi a bis'é, kompara ku e peso di nasi i tambe ku e peso ku el a bai kas kuné. Enton bibia nos tin ku wak nos, e na manera ta bisa e parti masha sensitivo, no? Pa bo spanta e mamanan tampoko, no? So esei tambe ta hunga un ròl. E otro parti di kultura ku el a menshoná ta e parti finansiero. Nos tin ku bisa bon kla awo kinanan e fundashon a pone un preis, antes ta kuenta e kontribushon, membresia, awo no mas. Desde ku Covid a bini na 2020 ta un pakete e ta. E ta 280 florin. Ke men tur futuro mayor hin ke esei den nan kabes. 280 florin. Ku ta enserá 40 di inskripshon, ku ta ta te kaba di tempu di membresia, 15 di e neonatale hoortest i 25 di e bishita na kas di e kraamzorg. Djenan bo ta kuminsá ku e konsultanan, ku ta bin ocho, ku ta dos siman, un luna, dos luna, tres luna, kuater luna. Eigenlijk e tres luna no ta ègt un konsulta, e ta mas bien solamente vakuna, un konsulta masha chikitu. Pasobra e preparashon den e sistema nobo ta ku nos ke bai riba e sistema digital. Awor kinan nos tin e dosheinan, sistema di skibi na man. Tur kos ta wòrdu entrevistá, yená, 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 skrijfwerk pa loko, strafwerk. Den e futuro e ta bai over den e sistema digital. Anto pa e motibonan awor kinan tambe e konsultanan a kambia. Antes un konsulta ta ta dies, binti minüt, no. Awor kinan e konstelashon ta asina, e ta dura mei ora, pasobra den e mei oranan ta solamente e ta duna konsulta òf e dòkter duna su konsulta ni e vakunanan, pero e tempu tambe pa e bai yena e digital doshe. Dus esei nos ke stress riba dje e parti finansiero. I tambe e kultura ku ta pensa ku ta kobra pa vakunashon. No, nos no ta kobra pa vakunashon. World Health Organization ku tur e paisnan a via na dje no ta permití pa kobra pa vakunashon. Lokual nos ta kobra ta pa e konsulta. I e servisio mará na e konsulta. Pasobra tin hopi servisio òf tin parti. Si mester a paga e vakuna lo ta hopi mas. Dus e parti administrativo ku ta bai henter ku e sistema di konsulta e ta basta. Despues di manera di bisa post covid el a bira hopi pasobra nos tambe a bai den e parti digital. Ya. Francis hopi hopi danki pa komparti esaki. Tur biaha ku boso bin tin un hende ta haña un informashon ku nos no tin. Klaro, i ta esei. Nos tin ku profilá nos mes mas hopi. Entonces ta esei nos ta hasiendo hopi nan. Sigur sigur Gerald, hopi hopi danki, hopi pasenshi. Na orde semper. Sei nos tin sigur. Comesa mayornan, futuro mamanan, mayornan, tuma contacto cu Wit Gele Kruis pa bo tin informacion ke bal bo ta bo ta busca informacion y bo no ta haci uso di e informacion cu bo ta haya. E cultura cu nos tin hopi biaha tambe cu no ta gusta lesa no, anto e mucha ora cu e mucha nace e prome bishita na cas e kraamzorg nan ta bay cu e groeiboek. Nos no bin kuné lamentablemente pasobra mi por a mustra bo. E ta den papiamento bèrdat, no tin otro idioma, pero den bo ta hopi informashon. Hopi informashon importante. Hopi bon. Francis, Gerald, hopi hopi danki. Na orde semper, te otro biaha. Te otro biaha atrobe. Nos ta bai kontinuá ku e programa, nos ta bai pa e parti di Guardian Group, espesialmente ku e tema di awe di Forenses. Adelante ku Guardian Group. Kiko e outomobilista mester hasi ora e ta aserkando un zebrapad? Awe nos ta bay papia di como nos ta duna un peaton preferencia na un zebrapad. Como ta reconoce esaki? Pa medio di borchi E nuebe y liñanan preto cu blanco pinta riba caminda. Na e momento cu nos ta acerca un zebrapad cu tin peaton pa cruza, nos tin cu para y duna esaki su preferencia. Tambe e ta konta pa personanan ku tin difikultat pa move, por ehèmpel ku blindenstok, den un ròlstul òf ariba un gehandikapte voertuig. E ta sumamente importante ku ariba un kaminda ku tin zebrapad pintá, nos nunka haña nos mes pegá ariba esaki, pasobra si no nos ta pone e kaminda di peaton den peliger. Kon un siklista mester krusa kaya? Na e momento ku nos ta aserká un zebrapad i nos ta mira un siklista ku intenshon di krusa, E siklista mester sa ke tin ku baha for di su bais pa asina por krusa ariba e zebrapad komo un peaton. So un bes mas, e ta un voetgangersoversteekplaats, no un sitio pa siklista krusa kaya. Una bes ku tin un espasio pa siklista krusa kaya, nan tin ku tene na kuenta ku ariba kaminda tin pintá e haaientanden. E haaientanden ta signifiká ku nan tin ku duna preferensia na tur e koredornan ku ta krusando nan dilanti, des riba e rotondo. Una bes ku e kaminda ta liber, Nan por cruza. Helping you take care of the things you care for. Y no lubida, si bo tin mas pregunta bo por tuma contacto libremente cu Guardian Group, nan WhatsApp ta 738 3100. Ta ripiti, 738 3100. Guardian Group. Nos ta bai den break y ora nos tin bek, nos ta papia un tiki over di reconciliacion. Con importante esaki ta? Djis aki rato. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días. tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta bay continua cu e programa Contenti di Timpo hunto cu nos. Pa awe ta un placer. Mi tin awe prome di luna nos amigo Marcel Baloche cu ta hunto cu nos pa bay papia un tiki over di e tema di reconciliacion. Con importante esaki ta den nos bida. Marcel? Bon dia, bon dia Ivan, bon dia televidentes. Awe meinta nos ke papia tokante di rekonsiliashon, kon importante e ta pa nos bida, espesialmente pa nos kas i nos famia, pa matrimonio, pa nos yunan, pasobra si nos no rekonsiliá ku otro, nos e kontakto ta kibra. I ora nos ta nos no rekonsiliá, tin dos kontakto kibrá, tantu esun ku nos tin komo hende, komo esun ku nos tin ku Dios. Ivan, m'a mak mi siman pasá un situashon di kual un mama ta paga un hende pa tres'é na kia pa e wak su yu, ante e yu no ta sali presentá den sala di bishita. No ta sali. E no ta sali. E no ke mira su mama? E no ke mira su mama pasobra e ta spera ku e mama mester tuma kontakto ku e tata pa nan dos rekonsiliá, anto asina e kos kana bon. Mi no sa kon leu e kos ta, mi no sa ki motibu nan dos no ta huntu, Pero ta yega tempu pa nos kuminsá pone nos bista riba rekonsiliashon. Pasobra pa falta di rekonsiliashon hopi mucha ta rebelde, no pasobra di nan, pero motibu di nan mayornan ku no ke sinta huntu pa yega pa dialogá, pa papia i pa drecha relashon. Pasobra anke por ta un divorsio kai, pero mayornan mester tin kontakto ku otro pa edukashon di e mucha. Ke men un kaminda mester tin rekonsiliashon. Awor, otro banda nos bai bíblikamente ta pará skibí ku ora nos yega dilanti Señor, e ta por bisa bo, Bai, pasobra mi no konosé bo. Dikon? Bai, pasobra mi no konosé bo, pasobra bo no a rekonsiliá ku mi. Nos tin ku rekonsiliá ku Dios. Ora nos rekonsiliá ku Dios, nos ta rekonsiliá ku nos próhimo. Anto kiko ke men rekonsiliá ku nos próhimo? E ta pará skibí, Mi tabatin hamber, bo a duna mi di kome, mi tabatin set, bo a duna mi di bebe, mi tabata sunú, bo a duna mi di bisti, mi tabata será, bo a bishitá mi. Awor, si mi no rekonsiliá ku mi próhimo, e momentunan ei mi no por ta aktivo. Ke mi no por kumpli ku mi asignashon, pasobra mi no a rekonsiliá. Anto e rekonsiliashon ku Beibel ta papia di dje, ku Dios tabata den Kristu, no mirando e mundu su pikánan, El a duna nos e ministerio di rekonsiliashon. Rekonsiliashon ta un kos masha, masha, masha importante. Mi por konsiderá nan dos, pasobra nos ta papiando di dos tipo di rekonsiliashon. Mi por tin nan separá? E, no, mi no por tin nan separá. Mi no por bisa mi ta bon ku Dios, mi ta malu ku hende. Si esnan ku mi ta bisa mi stima Dios, mi tin ku stima mi próhimo. Mi no, mi no por gaña mi mes bisa, wèl, mi, mi ta bon ku Dios, pero mi no ke papia ku Ivan, mi no por mira Ivan, no. Ya kaba einan mi no ta den un bèrdat. Pasobra bèrdat ta un tin i e ta straight. Si mi ta ku Dios, mi ta papia ku mi próhimo, mi ta yud'é, mi ta yud'é. Bo komprendé? Mi ta yud'é, mi ta rekonsiliá kuné pa asina espesialmente ora e ta den mi kas, ora e ta mi famia. E topa kasonan ultimonan aki ku tin kas para bashí, pero tin un hende den e famia ku mester di un kas. E no tin kaminda di biba pa falta di rekonsiliashon di famia. Ke men di niun hende no ke sinta bisa wèl, bo sa kiko, ban yud'é, ban drenta un deal kuné por eskrito, e ta biba den kas di nos grandinan, nos no ta kobr'é paso no ta nos a traha e kas, pero tin un deal si ke ta mantené e kas. E ta mantené e kas na òrdu, e ta fèrf, e ta hasi tur kos, e ta paga awa, e ta paga lus, tur manera pa e por tin un kaminda drechi di biba. Pero ke bo, komo ta sinti bo ku bo tin seis ruman, anto esun di shete no tin kaminda di biba pa sirkunstansianan di bida ku a dale, anto seis ta bibando bon, anto un no kasi no tin bida. Anto nos nos tin ku yega. Pero si ta yega e momento ku m'a papia asina hopi ku esun ei, anto e no ke drecha, e no ke kambia, e ke sigui esei, anto. Bon, anto e ora ei bo tin ku e e esei ta e mes ta apartá su mes. Pero den ora e tin e situashon ferfelu, ke no tin kaminda di biba, nos tin ku wak un manera pa nos yud'é. Si ta un persona ku no ke kambia su bida, ku ya e ta biba un sistema ku bo ta ripará ku e no kier tende, ta otro kaso. Pero si nos ta mira ku nos por yud'é, nos ta yud'é. Pasobra e rekonsiliashon di nos ku otro ta hopi, hopi importante. Si mi tin ku rekonsiliá ku un famia pa asina e por haña su salud mental bèk, wou, kuantu hende no ta den problema di salud mental pa falta di rekonsiliashon? Anto tur eseinan nos tin ku wak. E palabra no ta hopi grandi. Rekonsiliashon no ta un palabra grandi, pero su nifikashon ta grandi. Su nifikashon ta profundo. Su nifikashon por kambia un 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 estado di famia kompleto. Kon importante un un ròl di un di tres persona ta den un rekonsiliashon? Bon, semper si e persona tin e konosementu Ke ta bai ke por papia i bisa wèl, bo sa kiko? Esaki m'a bin presentá boso e plan di rekonsiliashon. Pa nos promé nos ta kuminsá rekonsiliá nos mes ku Dios, despues nos ta pordoná otro i nos ta bai wak kon nos por yuda otro. Pasobra mi ta bolbe bisa bo, tin hopi kos ku no ta bai bon, ku nos ta bai aserká sigiater ku sikoloog, kaba ta simplemente ta rekonsiliashon mester tuma tuma lugá. Esei es riba e punto mi ke bai e importancia e di tres ta men e tussenpersoon manera ta bisa na hulandes pa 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 e por yega na otro. Sí, e tussenpersoon ke tin e konosementu anto e e studia e situashon pa asina por papia pa yega na na rekonsiliashon pasobra wow bo no ta kere Ivan e e kos aki ta bayendo hopi leu i nos ta mira ku nos tin ku bin bek na rekonsiliashon nos tin ku bin bek Na komprondementu, nos a bira demasiado moderno, no ta tur kos nos ta resolvé ku un app. Ya, mi no por manda un app ku bo kere ku e app ta bai drecha nos situashon. Bo ke mira mi kara, bo ke mira mi wowo, bo ke wak kon mi ta, bo ke mira mi mi body language, pasobra ora mi manda un app pa bo, mi no ta mira kon bo ta kontestá mi. Mi ta mi ta lesa kon bo ta kontestá mi, pero por ta bo ta kontestá mi pero bo bo no kier kontestá mi. Pero dis pasobra mas skibi bo, bo ta kontestá mi bèk. Asina nos no ta rekonsiliá. Rekonsiliá ke mende nos tin ku bai bèk serka otro, nos tin ku kai sinta banda di otro, dialogá ku otro sin halsa bos den un komprondementu ku nos mester di otro. Pero tin un hende tin ku hasi e promé move? Sí, semper tin un hende tin ku hasi un promé move. Anto awe mainta mi ke bisa algu ku por ta e ta zona straño. Si bo ta un tata òf un mama, bo tin problema ku un yu, Abo hasi e promé move. Komo mayor. Komo mayor abo hasi e promé move. Pone bo orguyo un banda, pone bo arogansia, pone bo grandesa, pone un banda, hasi e move pa bo no pèrdè. Bo sa tin biaha no bo tin ku hasi un move pa bo no yora. Anto hopi bia nos ke yora, despues nos ta hasi move. Ya, bo tin ku hasi un move pa bo no yora. Anto, anto mi ta mir'é, mi, bo mes sa, mi, mi ta move hopi kaminda, mi ta mir'é den kasnan, mi ta mir'é hopi kaminda, anto mi ta bisa Dios, mi ta papia ku hendenan na iglesia, mi ta bisa Dios, tene ki mishon, wak, move promé ku bo yora. No, no keda sin move, anto yora. Bo tin un chèns di move te ainda e ta alkansabel pa bo. Bai Como ta haci hendenan cu bo ke hacié pero toch bo no ta mira ke ta yega? Bon, eh, Hopi bia mi ta bai ku nan. Mi ta bai ku nan trankil, papia. Òf si ta un hende ku mi por alkansá, mi ta papia kuné. Mi si, ey, bo sa kiko no? Mi tabatin un kòmbersashon ku tal i tal hende. Ah, bo konosé tal i tal hende? Bo konosé mi mama? Bo konosé mi tata? Mi ta bisa, sí, sí, mi konosé. E ta bisa mi, kos no ta bayendo bon. Sí, hòmber, kada tal tal. Bo mester sa e historia di e otro banda di e florin. Ya. Ya? Anto ora mi ta kue e banda ya, mi ta pone esaki, pero mi ta kere, sa kiko? Ta bon pa boso drecha, pasobra bosnan tur dos tin mester di otro. Tanten abo ta aki bandanan ta hasi kurason duru, aya bandanan e ta yora. Ta bon pa bo bin bei, ta bon pa bo realisá, ta bon pa bo pa bo haña e e e e amor, pa bo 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 bin pa bo bo sa kon pa bo drecha kos. Pasobra tin hopi hende ku mi sa ku nan ta bon den separá hende for di otro. Pero nos mester di hendenan urgente den nos komunidat ku por rekonsiliá hende ku otro. Anto esei tin poko. Esei tin poko. Wak, nos no por biba den nos kas manera polítiko ku den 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 nan reunionnan nan ta pleita i pafó nan ta dal kòfi. Nos no por biba asina. Nos komo famia nos por biba asina. Nos tin ku biba uní pasobra nos tur mester di otro. Anto einan mi ke pa nos yega, laga nos usa e tempu ki ta un temporada ku hendenan ta papia ku bo ta abstené di sierto kos, bon, ban usa e tempu ki pa rekonsiliá. Ban profundo pasobra. Anke, anke e no ta mará na un tempu di No, e no ta mará na un tempu i bo tin henter aña pa rekonsiliá. Pero nos ta mirando ku e heru ta birando dia pa dia mas kayente. I e dicho ta bisa, ora e heru ta kayente bo tin ku strika. Anto awor aki nos ta mir'é Please, esun ku tin ku rekonsiliá, nos ta abrí pa yuda bo. Nos ta abrí pa yuda bo. Tambe mi ke bisa bo ku pa fin di, pa e promé siman di aprel, Simana Santa, nos ta bai tin, nos tin nos Loyo Mar ku nos duna menti paña ke sapato ke eseinan, i nos ta bai invitá bo tambe pasobra nos tin piská, nos tin seafood, nos ta invitá bo bin dal un sòpi, anto tur eseinan nos ta bai bin bèk den otro programa riba dje. Pero awor aki laga nos tur pone nos kabes huntu. Mi tin maki hasi un orashon chikitu? Señor, den nòmber di Kristu Hesus, Señor, bo sa kuantu famia ta pasa den situashonnan difísil, situashonnan ku hopi no ta komprondé, pero awe mainta nos ta pidi bo, laga bo spiritu di rekonsiliashon drenta hogarnan riba Aruba i na tur e otro islanan ku nan ta skucha nos, laga bo spiritu di rekonsiliashon drenta kasnan i asina trese pas bek den kas den nomber di Cristo Jesus. Amen. Asina mester ta. Danki. Marcel, hopi hopi danki pa bo parti awe manera semper. Amen. I nos Danki ta na bo mira tambe. dilanti ku nos por sigui kombersá pasobra kada un di nos mester den sierto momento den nos bida un mensahe. Amen. Anto e mensahe por hasi hopi kambio Amen. si bo Sigur, sigur. bèrdatmente bo kier logra esaki. Sigur, sigur. I bo t'ei pa yuda. Amen. Nos t'ei tur ora. Hopi bon. Ok, danki. Nos ta bai den un pausa i nos ta Ok. bèk ku muchu mas. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. pa nos kontinuá ku nos invitadonan. Danki un bia mas na Marcel ku su bunita mensahe pawe di rekonsiliashon, un punto hopi importante den nos bida i pa bo tin un mente trankil, pasobra mente ku hopi kos den dje tambe ta trese malestar interno ku bo haña malesanan ku bo no mester a haña nunka mes. Nos ta awe dilanti un seminario òf un presentashon ku lo bai tin organisá pa MedStar. MedStar ta Med MedLab. MedWork. MedWork. MedWork, e nòmber. MedWork ku ta organisá akinan un bunita presentashon. I nos tin akinan huntu ku mi Elina. Correcto. Elina ta hunto cu nos y nos tin Dòkter Jimenez tambe. Laga nos cuminsa di biaha cu Dòkter Jimenez prome, kende ta traha directamente cu Medwork. Bon dia, Dòkter. Bon dia, bon dia. Mi mag di kere yama bo Dòkter? Eduardo tambe. Eduardo tambe ta bon. Dòkter Eduardo, contami un tiki di Medwork. Oh, Medwork ta un organisacion cu ta existi pa mas di diescinco aña caba. Y nos terreno ta tur loke tin relacion entre trabou y salud. Ki men nos tin diferente funcionnan, servicio que nos ta brinda y entre otro guia trahadornan ora nan ta malo con pa regresa bek na trabou. Pero esey ta un parte Esaki ta trahadornan cu no ta cay directamente bou di SVB, correcto? Sí, tambe. Tur trahadornan menos di esun di e gobierno. Di gobierno. Ya, pues nos ta traha pa mas de shen sesenta compañianan y nos nos area ta mas den area di prevencion. Nos ta un medicina social, nos no ta curativo. Mas den prevencion con pa evita pa e trahador haya malesa. Idealmente no ta bon ke pa motibo di bo trabou bo haya un problema di salud. Kon nos por evita esei? Ke men ainda nos ta hinka hopi energia ku nos klientenan. Ke men nos komo dòkter di trabou, por ehempel den mi kaso mi a sigui un espesialidat den medisina okupashonal, ke ta esei, trabou i salud. I nos ta manera un konsehero di di e trahadó i di e doño di trabou, respetando e interes di kada uno, buska e balansa entre nan dos. Kiko ta un di e, berdad e ta sona komiko, pero kiko ta un di e molestanan ku ta presenta mas serka bo ku un trahadó ta bisa, bo sa, mi no ta sinti bon pa traha awe? Mayoria di biaha e ta wòrdu medikalisá, ku un problema médiko. I e kousa último tres aña número uno ta problemanan respiratorio. Respiratorio? Ya, ke men por ta influenciá ku e pandemia, tur esei, no? I di dos por ta problemanan gastrointestinal, no? Problemanan di diarea, sakamento, etcetera. I di tres problema di bo bewegingapparaat, bo locomotive system, spier, jointnan, etcetera. Esei ta e kasonan mas frekuente. Ta mas kosnan mas frekuente. Awor ta bai tin un seminario ku ku Medwork ta organisando i bo ta un di e kon ta bisa un di e guest speakernan, un di esunnan ku ta bai papia over di kiko ta bai bira bo tema? E seminario lo ta tokante tur e situacionnan no deseabel na trabou, ku nan ta yama harassment, no? I tin diferente sorto di nan, nos ta bai bai dip den kada un di nan. Mi tópiko principal lo ta e consecuencia ya di esey riba e salud di e trahador. Y ta un consecuencia no pa e trahador so, pero casi pa e comunidad. Y hopi interesante pasobra mi ta kere ke e parte mas importante di un ser humano ta su su paz, su bienestar, su felicidad. Y si bo ta den un ambiente ke ta influencia bo esey, Wow, tur kos ta bai mal. Imagina. Si. Laga nos kombersá awor ku e parti di e lei, pasobra den tur kos tin lei, i den salud, i den e parti di trabou tambe tin su leinan. I hunto ku mi mi tin Elina. Elina ta bai papia un poko over di e leinan ku tin na su lugá. Elina, bon dia. Bon dia. Tambe ta un di e oradornan pa e dia aki, ku ta bai ta dia nuebe di mart, korekto? Nuebe di mart. Dia nuebe di mart, entre ora di atardi. Si. Un ora i mei ta kuminsá. Un ora i mei e ta kuminsá. I e ta bai ta na e ballroom di Radisson, no? Hilton. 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 Si. Elina. Ja, tin tin hopi leynan laboral cu ta bay aplica riba un dunador di trabou. Nan tin e e main obligacion eigenlijk di un dunador di trabou ta pa zorg pa un lugar di trabou sigur. Dus nan tin cu implementa cierto protocolnan, regelsnan, reglanan di conducto pa tur trahadornan sa, ok, kico mag, kico no mag, ki ora mi ta cruza e liña pa preveni eigenlijk cu tin manera un toxic workplace. Dus bo tin cu preveni bullying, discriminacion, Y con nan cu bo ta mak mee na trabou, no? Acoso sexual, diferente formanan, pasobra bo por ta agresief na un manera fisico, pero tambe verbalmente. Bo por intimida. Y tur di esey ta causa un stress na banda di e trahadornan cu por causa cu nan ta bay end up na metwerk of nan ta meld ziek na SVB. Y esey ta costa un dunador di trabou placa tambe. Placa Pasobra tambe. bo tin cu sigui paga su salario, bo no tin e trahador na pia di trabou. Y pero e tin su consecuencianan legal tambe. Dus mas toxico e situacion ta bira, mas dificil e ta bay bira pa soluciona of pa rehabilita e situacion of e persona. E ora si ta bay yega asina leu cu un hende tin cu worde kita for di trabao of un hende mes ta bay pidi pa e contracto laboral ta worde disolvi, e ora ya e por trece su gastonan pa e dunador di trabao tambe. Dus semper ta di prefera pa yega na un situacion saludabel y ya, pa zorg pa esey bo mester tin cierto measures in place. Dus durante e seminar mi ta bay elabora riba esey, dus e do's and don'ts di un dunador di trabou y tambe con pa adresa ora tin incidentnan pa pa preveni tambe e liability di un dunador di trabou. Pasobra un dunador di trabou ta responsabel pa e actonan di tur su trahadornan. Dus si un trahador ta harass un otro trahador, e dunador di trabou tambe ta responsabel pa esei. Imagina bo, e ta cosnan cu bo ta tende, pero ta cosnan cu ta pasa den trabou cu ta haci cu, bo sa, mi ta lanta cu mi no, mi no ke bay topa cu e hendenan aki, mi ta, mi ta meld ziek. Correcto, e por Te ora mi pasa. ta haña mi cu un stress. Anto ora mi ta bay cerca Jimenez, Jimenez ta bisa mi, si, ruman, pa bo stress mi ta bay duna bo un siman pa bo relax. Pero e un siman a kosta e doño trabou manera ku bo a splika nos tambe e plaka. Esei no ta solushoná e I a no kousa tampoko. solushoná e problema. No, no. Korekto. Dus p'esei ta importante pa un dunadó di trabou ta pick it up the right way, hasi algu, adresá e situashon, e kousa. Y dus pa otro trahadornan no ta bay sufri di mesun cos. Ora papiando di ley nos ta keda un rato asina riba e tema aki. Tin hopi trahador bo ta mira cu nan no sa nan derechonan y nan sa nan obligacion hopi bon tin biaha, pero nan derechonan no sa di dje. Con con bo ta midi esaki? E derechonan di e trahador? Si, tin tin hopi trahador cu nan no sa nan derecho. Bo ta mak mee esei ki derecho bo tin komo trahadó i kiko ta bo obligashonnan bo tin komo trahadó. Hopi biaha ku ta bin mas dilanti. Sí, ya. Bo por bai na Directie Arbeid pa pa konseho òf pidi un abogado pa konseho, pero tambe mi ta kere e ta e E responsabilidat di e dunador di trabou tambe pa duna e informashon na su trahadornan kiko nan derechonan ta. Vooral ora tin un kaso di harassment pa un trahador sa na unda mi mester ta ku mi keho. Dus ken ta bai atendé ku mi keho i kiko ta bai pasa i kon e ta bai wòrdu investigá i kon e ta bai wòrdu solushoná. Dus algu mester wòrdu hasi kuné. Dus si un trahadó no sa na unda e mester akudí, ban bisa ku e supervisor mes, dus e leidinggevende ta esun ku ta diskriminá òf ku a hasi un komentario ku un anotashon seksual ku bo no ta sinti bo mes safe mas. Serka ken bo ta bai? Bo no bo no por bai serka e leidinggevende ku a hasié. Dus e por tin hopi diferente senario. Y e ora ta importante pa tin un protocol in place pa hende sa, ok, ban bisa mi por acudi na un vertrouwenspersoon. Y e derde spreker riba e seminar ta un vertrouwenspersoon. Dus e ta bay elabora riba su rol, kico e por nifica y esey ta dus e vertrouwenspersoon ta e persona na unda e trahador por acudi. Bo sa ta bin hopi biaha e parti di miedo di represaria. Con con esey ta hunga un rol? Bo sa mi tin miedo di bay bisa algo, vooral si mi ta haña mi hefe ta scual mi hefe, mi ta sinti e ta intimida mi, e ta mi hefe ta no ta duna mi mi espacio. Mi ta sinti mi asina, pero mi tin mester di e trabou. Jimenez, Jimenez tin un bon contesta. No, pero e ta, e ta asina, e ta conforfa frecuente cu trahadornan ta sinti su mes intimida y cu miedo pa represaria di bisa loke nan ta sinti. Y pa e motibo ey e ta importante pa tur compania tin su su protocol y su su in place duidelijk pa tur hende trece hopi informacion pa trahador kico nan mester cual ta e stepnan cu nan tin cu sigui si nan ta sinti cu nan ta wordo maltrata o un conducta no deseabel contra nan ke men cu e ta hopi importante y nos ta nos ta dunando organisando lecturanan pa diferente compania y Pa papia tocante esaki, pasobra e ta tin algo di tabu den dje tambe, no? Pa papia di di tur e sorto di harassment cu por ta existi. Mayoria di biaha nos ta pensa riba sexual harassment so, pero e no ta esun mas frecuente. Na Aruba bullying ta esun mas frecuente. Bullying? Ya, ke men tambe tin esun di di manera nos colega a a comenta, esun di discriminacion ta hopi frecuente. Nan ta discrimina bo pa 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 bo rasa, pa bo edad, pa bo tendencia sexual, hasta pa e origen di e pais ke bo ta, tin discriminacion. Ke men y ningun hende ta sinti confortable pa papia di dje. Pero si tin protocol, tin bo sa kiko bo e stepnan ke bo tin ke tuma pa pa resolve problema, pasobra e consecuencianan ta grandi. Esei ta e punto. Mi sa ku tin stepnan, pero mi tin miedo. Mi tin miedo di tuma e stepnan ei pa mi no haña mas problema na trabou. Exacto. Y ta asina que aparentemente 75% di hendenan que ta sinti haras no ta bisa nada pa e motibo ei. Pasobra tin hopi tabu y pensamentonan negativo, pero si nos ta papia di dje manera nos ta haciendo awor cu diferente compañia, seminario, tur hende ta consciente di dje, e ta bira menos. Mi ta kere cu Jimenez tin e bon ehempel awor aki den sentido, ami ta sinti esey na trabou, mi tin e problema cu harassment, mi ta busca un dokter, den e caso aki abo, pa mi por papia cune, mi ta haña confiansa di por bisa bo mi situacion na trabou. Kico ta meneer Jimenez sey ora ey su tarea? Kico dokter lo haci ora ey? Tin un grupo di persona cu nan ta wordo educa actualmente na Aruba pa haya e rol como vertrouwenspersoon, un persona di confiansa. Ami mes a sigui parti e training ey, no tur dokter tini, pero e persona ey e ta hopi importante pasobra ta un hende confiabel, neutral, cu bo por splica bo situacion y e prome cosa cu e persona ey ta bay purba di haci ta calma bo pasobra bo ta emocionalmente altera. Exacto. Y despues e ta bay guia bo pa bo tuma e decisionnan miho. E no ta bay decidi pa bo, pero e ta bay guia bo den henter e proceso y e ta bay sostene bo y e ta kere bo den bo den bo historia. No? Y eseinan tin hendenan educa den dje, nos tin na Aruba, eh, tambe Metwork tin, di, tin pafó di Metwork, y e ta aconsehable pa compañia tin personanan asina, tanto interno como externo. E por ta pafó di e compañia, por ta paden di e compañia, y e por ta di diferente gender, pa si un hende ta sinti confortabel pa papia. Nos comunidad ta asina chikito, no? Nos tur conoce otro, anto por ta yega e momento cu. Pero si nos no ta papia di dje, e ta crea confusion y no ta duidelijk pa tur hende unda mi kico mi tin cu haci. Papiando di dje, e tabu ta baha, e ta duidelijk pa tur hende, menos caso ta bay sucede pasobra e consecuencia di un estrés cronico riba e hende, su salud, e ta increibel. Nos ta bai mas den detaye den e seminario tocante esey. Nos bai serka Eline. Eline, awendia bo ta tene hopi e influencia di human resource, HR, ta haciendo den e tipo di e con aki. Con fuerte nan por soluciona tipo di situacionnan aki? Mi ta kere e mester ta un cooperacion entre tur e stakeholders y players den den un situacion asina. Dus bo tin HR, nan tin cu make sure cu tur e protocolnan y manualnan cu tin cu nan ta bay worde implementa, cu tur hende ta consciente di dje y cu e ta bay wordo mantene tambe. Dus no cu un dia si bo mag cumpli cune, otro dia si nos ta honra cu bo no ta cumpli cune. Dus bo mester ta estricto cu manera un zero tolerance y cu tur hende sa duidelijk, ok, esaki por, esaki no por. Y dus HR tin e tarea pa zorg cu tur e protocolnan ta in place y cu nan ta wordo cumpli cune. Y ke men e ora HR-nan por soluciona e problema? No solamente HR. Dus E por pone tur e E ta depende riba e persona cu ta e victima, kico e ta desea. Pasobra tin biaha cu nan mes no kier hib'é mas aleu, nan pa nan un pa tin un luisterend oor por ta suficiente of cu por ta bo por sinta na mesa cu guia di HR ta posibel of cu cu e support di un vertrouwenspersoon sinta na mesa cu e otro persona praat het uit. Of bo por busca un mediator. Esey ta un onafhankelijk persoon cu ta laga partidonan realisa ok tin un por ta un otro invalshoek cu bo por soluciona e problem, bo por wak for di bista di otro hende, crea compresion pa otro, yega na un solucion. Y si no tin solucion, ya e ora tin cu yega na un otro manera, ok, un hende tin cu bay. Correcto. Si un hende ta echt toxico, mi ta kere esey ta e persona cu tin cu bay, no e victima, cu no ta sinti su mas sigur mas na pia di trabou pa via di e persona ey. Dus e doño di of e dunador di trabou tambe tin e responsabilidad pa crea e solucion y pa crea e espacio pa tin un solucion. Fantastico. Pa nos cera. No, den mesun contexto, mi ta kere cu ta bon pa di un forma explícit expresá ku e ta tur e metanan di tur e informashon di tur esfuerso ta pa purba di buska un solushon interno den e kompania mes no promé ku eskalá i mester bai parti hurídiko korte. Eksaktamente. Wèl Elina i tambe na Dòkter Jimenez hopi hopi danki pa kompartí esaki mi ta sinti e gana di invitá bosnan Pa un próksimo oportunidat atrobe pa nos por sigui papia e temanan aki pasobra ta temanan komun i koriente, kos ku nos ta pasa tur dia den dje durante ora di si bo ta traha òf bo no ta traha, bo ke haña trabou ku tur esei. Alright? Hopi hopi danki i éksito ku e seminario. No lubidá bo tin un sita, bo ta keda kordialmente invitá pa esaki dia nuebe den Hilton pa asina ki bo mira i tende di esaki. Nos ta bai den break i nos ta bèk ku muchu mas. Mi nomber Paloma Osorio. Mi ta presenta e programa Mentalidad Efectivo. Durante e programa aki nos lo papia di temanan den e area financiero. Di con nos por ta efectivo den e finanzasnan di nos hogar. No perde e primer programa djamars dia shete di mart ocho ora y cuarenta y cinco di anochi aki na Telearuba. Bueno, asina aki tambe nos yega na parti final di otro edicion di Nos Mainta di awe prome di maart. E invitacion ta keda pa e proximo programa cu nos lo topa bek cu tur informacion. Masha masha danki y nos ta topa bek den e siguiente. Bye bye.